Nah itu guys induknya guys ya. Ada jatuh anaknya di sini guys. Anak burung gagak. Nah ini dia anak burung gagak. Kita tolong dia guys ya. Kita letakkan di sini biar senang induknya mau kasih makan ya. Nah ini dia induknya. Ini anaknya, itu anak induknya di atas. Kita selamatkan dia. Kita letak di sini biar induknya senang kasih makan ya.